Ba kesak mui dong ha. Thoka sai ni tam ang kha semalia. Ekte jaga tinte jami buthai nagiri. Kamu koto nai. Tabu nge go kutungan. Hello guys, lam sogojo tono na ani YouTube channel lo. Tabu unke ang walk bahan mui song nai nor an video nai tongdi. Go walk bahan mui song go nai di busu kala na chitok mui tong kha. Babo tui phemani salma bazar thangai. Yang go a bo tui pheka tam ang kha semalia. Yang go khira tu kha. Te henge kisan kaise paiti pheka. Busu na khasido red busu busi jang kha ro red busu jang kya. Semalia busu na kha. Oke thalik khana se pai chu kha dam na khana thalik le tabun ke kolgana kho nai busu kala nai tho ngoi tong kha tam video khe kosom hai sijak se yang real ko prak sak sin tong o tabu glass on gang ke muya khilai rikha chung muya tong mani se pogos tong o ke freeze kitchen jaga tong mani muya no jaga kitchen dikang ke muya be wok bhan to belai ke thogon no siwo te alu botong tomato ro ek mix khai songata tabu nai di busu ke sak color no koi phaika thajung nge lai di man ba phusa sangoi tong do tabu nge nai o jaga ni mini sak ni pura thokbang ma kha no koi phika thok kisa siru la ba ksak mui dong ha thoka sai ni gi thok su kana nai gi ma ta kolmo kepe thang ma hai ma tang hable ang khai guys busu thoka nai ni di tabu ke tui dikhani ma tabu tirang khan gengke karis naita kata kol siri kaka karis siri asu dikhani tabu ngke nandi chung muya sakan kaise kari chai tokha mai busu thoka tabu ngke mui ro monai sung mai sana nai tong guys nare wok bahan busu ke kisa ngo busu ke thok hana yang ngke guro budui tongo yang di boro guto khaimani kisa tongkho tabu ngke ang sosa helama nai tongo sosa bai pias helama salad khaina khana ri busu ke kothok tongkha sana busung khana nai guys phungai se busu ke siare klai pura nai thok thanda ongoi tongkha ngke ang motai na bagoi phungai sisiri khum kholoi tongo phungai sisiri pura khumbo pura kiogoi nai thok ongoi tongo sinogo khum emne kubang man tongo tabon ke ang khum kholoi tong baksangke mahanka baksangke mahanya nai tongne ani video no soya sak haikeno tabon ke kholoi tong ang kholaya kono motai riman no na bebak no phunok boya no nai smi tongdi kuchugo tongo haipan mahanya kaham ke nai du yang phaisike siari pura klai tongkha siari an mobile ka kaham ke siraga do haipan dia lo kam sukai siari klai tongo nai di sini no khum buhang ko bangman tongo yang tongo tabo ngke ang motai riwa kono khum nai thok ke sajoga kono no khaisinai ta motai khaisinai nadi nai thok ngang sajoga simple ke sajoga paikha tabo sajoga kono dubuwa kono tab tuinunga kono bread chana nai tongo kisan bai bread chana nai tongo yang ang note bakhanya nai tongo college ni tabo ngke ang sawi tongo nai di na na phone tongo takis ngke ang nanu ni ba cha ro ba ngu nanu na cha re na thangai tongo yang ang phan tok buti box sawi dikha no ngu man khana nai do yang mai mu songman ba ko ti no kosom mui thang ke singo jagao tabo ngke ko yang ngke kas kola mo sing kaisa khaika ngke mia horni kisa wok bahan botong ko kono nai mana no funuk tong ang tabu nai di thok siria do amse kubang ma happen ji thok ma boro no khapega tabu ngke go kutunga nai kha phantok butui thago hera tabu ngke kutuka ko kolgana kho a bokro bodi boi rija go jaga o berno kolong phai rija motom bahai ngui tongkha komko munna singkha mojui ba thanga butu boi kisan jagang thanga tabu rison kisan jaga riwa akonai tiklai sinaita yang ani mari santo oi tongo ko rison to
Abokai di boro sana ni bagoi masong tha chogoi nei mani bolong thango yong bai khorong ni khai borok thangoi man phaiga kubang mana di yang thakun rok bo mangkha te thase rok tongo nai di busu kotoma obo inke thase do tabuk je helamoi tongmana bo inke kisak ngoi tongta go yang kha thase yang kha thakun nai ne ri thakun inke kupurongoi tongo thase inke kisak ngoi tongta gabo sikamung bai sangoi janai nai di mia baba bazar paitumani koto pura abokai sikamung patla hinu bono naidi busu koto anga sikamu koto ramso hamje jikonje hamjago o hasuni sikamu hamjago ta yango angke filter tui jana bagai nai tongo tau ma engke sikamu rawi tongo naidi busu koto amsu jotori gela kison jaga nurunai amsu kubang rekhangke muyo thogyango angke kisa rekhena hamjago abum bagai manu sagata amsu joto tari baidi kisa nuri di ne bobo koyekta nurunai chao nge nai tongdi ani video no se sak yang angke sentisho tui dai tongo noro kaisi dinis nai do ekta bu phango si tinta bu thai thayo lebu bu thai angwa nai thang do ani mano saman maso aba hainu si na ang mano phung ga tar hobo wana jak thanga ri no uklogo nai di yang khaksa munkha yang khaksa muya ko mai bhuro si munbai kha tabon ge di boni mai sa sinai tinin amsung no